KS Lian YouTube channel panin hong muak kik leuleu ing ei le. Tuni February kha 21 ni in ah Chin State sung thuthang, Zogam sung thuthang le tulaitakin ah IZPC cih tawh kisai Zomi sungah International Zomi Peace Conference thukigupna sung panin ah a thukhensatnate uh ZIUSA makaipipa in ah Malaysia Zomi Nam Ni mipi mai-ah pulaknate le hih conference vai tawh kisai in ah Reverend Doctor Simon Pau Khan Nen in ah ama ih muhzia a gennate zong a nunung lamah ngaihsutna nei ni. A masa in ah i gen ding thuthang masa ah ahih leh Sagaing sung Khampat mi uh ah maw, Zomi tampi tak i tenna inn khat pen kang in ah, tua inn khat sungah nupi pitek maw, kum 80 kim bang a pha khat le numei khat in ah a nuntakna ong bei lo hi ci-in ah kitheikhia hi. February kha 19 ni nitak nai 8 kim pawl in ah Khampat veng thumna ah inn khat a katna panin ah hih bangin ah ong nusia uh ahi hi. Hih tawh kisai in ah Khampat myone a uk ahi PDF Phakha thunei khat in ah bangci gen hiam cih leh, hih meikat hun pen nai 8 kim pawl in ah meikatna, inn ong katna hangin ah kum 80 val Daw Huai Nem le ama ih mo ahi Daw Suih Ngen cihte in ah taikhia man lo ahih manin ah mei ah a kangtum, inn tawh a kangtum ahi hi. A dang innte ahih leh bel lawh lo hi ci-in ah pulakna nei hi. Hih katna a kat hun sung laitakin ah hih a tai man lo pitek nu le numei khat a monu pen a hun khia dingin ah a kithuai uh hangin ah khat bel hun khia sam in ah, ahi zongin ah na kangtum ta in ah a sa khawng min dikdik ta hi. A video sungah zong a hutkhiatna zong kizaih hi mah leh, a video sungah zong a hutkhiatna zong om hi. Hih tawh kisai bel a video bel lak nawn kei ning la maw. YouTube khawng in ah deih lo kha leh, lipkhaphuai mahmah khat ahih manin ah a lim bek kong koih ziau hi. Hih inn kat vai tawh kisai in ah bang panin a kang a, bang hangin a kang cih pen kithei lo maw. Nai 8 kim ah inn kang cih pen zan kim zan khang hi lo ahih manin ah a bang hang tai man lo maw. Amau inn pen nidang lai dan in ah bi inn cih lah hi sam lo ding a mate, bang hangin ah tai man lo hiam cih zong a ngaihsut huai khat hi. Tua ciangin ah a banah Kawlgam le India gamgi vankham tampi tak a lutna hangin ah Mizoram kumpipa in ah nasia takin ah khamna neih zawh nadingin ah kipawlna tuamtuamte tawh nasepna kinei in tampi tak mah zong kiman khin ta hi ci-in ah India Today media te ih tungtawn in ah February kha 19 ni in ah pulak khiatna nei ahi hi. Kawlgam gi tawh dungsuk a om ahi Mizoram Champhai, Saitual le Lawngtlai a kipan Saiha, Serchhip le Hnahthial cih hih district gukte ah pen thu kipuakna nasia takin ah omna hangin ah Assam Rifle India galkapte a kipanin ah gamgi cingin ah om ahi BSF te a kipanin ah thukansim SIB te tawh committee khat kiphuan in ah nasia takin ah pan kila hi ci hi. Hih bangin ah committee phuan in ah nasepna a kineihna hangin ah thungahna zong kinei to pah ahih manin hih nasepnate pen manlang mahmah in nasepna ah kimazang mahmah hi. A paisa September kha sungin ah state kumpite in ah Mizo khangno kipawlna YMA te tawh kigawmkhawm in ah gamgi dungsuk ah mun 20 bang nasia takin ah sitna kinei in hih nasitnate hangin ah zong tampi tak pen ong lut ding kidal zo mahmah hi. Ahi hangin ah hih bang dalna munte pen vankham ong lut nasemte in ah ong pel in ah Saitual lamah limpai leuleu ahih manin tua lamah zong khak zawh nadingin ah nasepna zong a kinei laitak ahi hi ci hi. A paisa kum sungin ah zong Saitual district sung Keifang ah Mizoram palikte in ah zavom bengkang pen kilogram 15 bang man in ah Mizoram ah a tam penpen a kimatna zong ahi hi ci hi. YMA te in ah guihtheih khamtheih vankham a kipanin ah Mizoram mun 10 bang ah zong a kham zawh nadingin ah pan a lakna zong ahi hi. Pan la in ah nasepna zong nasia takin ah a kineih laitak zong ahi hi. Kician takin le thupi takin ah nasepna a kineihna hangin ah hih vankham zavomte khawng pen a mankhang mahmah hi. Nidang tawh kibang nawn lo in ah a kizuaknate baih nawn lo semsem ta ahih manin tua huhau hangin ah a mante a khang ahi hi. Tua hi in ah gamgi dungsuk zong India kumpite lam panin ah dai ong khong lai henla nasepnate kipawlna tuamtuamte in ah panlakna ong khauh pai tektek le pen zavom man pen ong khang mahmah dingin ah Zogam sungah a cingte pen nidang sangin ah sum tampi hong ngah zaw ding uh hi. Tulaitakin ah Zogam sungah a cing nuam khempeuh ci phial ni mate, a cing ngam zong hi nawn lo, a cing nuam khempeuh in ah kicing mang ta ahih manin zavom pen tulaitakin ah tawi khat ciangin ah teng 50, teng 60 kim bek man hi ci-in ah zong kitheikhia hi. Ei Zogam sungah thautawiten lah tax bek a sum le pai bek a deih uh hi in ah khamna taktak a nei kiom sam lo ahih manin a cing pen kum khat khit kum khat hong tam tektakin ah Tedim panin ah a kigalmuh mual pawlkhat ah zong a cinna kimu liang hi ci-in ah mipi khat in ah pulakna nei hi. Tua ciangin ah a banah Chin Amyotha Ni Zomi Nam Ni in ah Falam le Khalkha gamgi dungsuk Falam myone sung pen SAC te in ah ni khat thu in ah bom tang 50 bang khiat hi ci-in ah mipite i pulakna tungtawnin ah kitheikhia hi. Falam myone sung kido kikapna a natsiatna hangin ah khua tuamtuam pawlkhat SAC te in ah ni khat thu in ah tang 50 bang a khiat ahi hi. Hi a khiat hun ahih leh pen February kha ni 20 ni maw, zingsang lam nai 10 le minit 40 panin ah Falam myone sung bom khua khat khit khua khat pen a khiat to ngekngek uh ahi hi. Hih bangin ah bom a khiatna mun le mualte ahih leh pen Falam myone sung Zalai a kipan Laikua, Etharu le Talairaw le Talanza Tar cih khuate ahi hi. Hih tawh kisai mipi khat in a genna ah ahih leh pen khua khat khit khua khat bom a khiat ngekngek hi in ah tang 50 kim bang khiat ding hi. Pawlkhat khuate hi leh bel a tamzaw galkapte i galmai nawhna hangin ah khua pen kinusia gai phial in ah a tamzaw pen a kitaimang ahih manin a om sunsunte bel a sukkhak a om sam lo ahih manin ah a sia liam bel kithei lo hi ci hi. Hih bangin ah SAC te in ah bom a khiatna hangin ah a kisia inn le lo pawlkhat om hi mah leh a sia liam vai tawh kisai in ah bel a kitheih lian lohna pen kizopna phone line-te, internet line-te a haksatna hangin ah bangteng sia mate a liam bangzah om a si cihte zong a kithei lo ahi hi. Zomi Nam Ni tunma February kha 19 ni in ah Khalkha myone le Falam myone sung zong bom a khiatna hangin ah mipi li in ah zong liamna hong ngah lawh ahi hi. Tua ciangin ah a banah Zomi Nam Ni lian mah in ah zong CDF Hakhate in ah a paisa in ah hih Zomi Nam Ni sungah kihel loh ding cih a thupulakna dungzui in ah SAC galkapte in ah a bawlna Supalzung huang sung le galkapte kiphualsakna mun pawlkhat pen suicide drone tawh nasa takin ah khatvei tuak hong kap hi. Hih bangin ah a kapna hangin ah hih Zomi Nam Ni Chin Amyotha Ni bawlna pen zom thei nawn lo uh hi ci-in ah CDF Hakhate in ah February kha 20 ni mah in ah zong pulakna hong nei khia hi. Bangci dan in ah pulakna hong nei hiam cih leh ngongtat kipawlna sungah makaipi a sem pawlkhat maw, Pyidaungsu Wanji Dutiya Buchokchi Yapi a kipanin ah a dang Pyidaungsu level dongah Ulian 17 a kipanin ah Chin Pyine Wanji a kipan myone vaipuak nei tuamtuamte le Wanji Kawlian Thang a kipanin ah company nasep vai tawh kisai in ah galkapte tawh a kienthei company 42te zong kihel hi. A 78 veina hih Zomi Nam Ni Chin Amyotha Ni myone Supawng zum le Khazai zum mai-ah a bawl uh ahi hi. Hih kibawlna mun pen CDF Hakhate in ah tikhan drone ci ngiat in ah a drone tawh a bom tawh a puakkham ngiatte tawh kikap in ah tua bang kikapna hangin ah pawite pen a zom thei nawn lo ahi hi. Hih pawi bawl nading tawh kisai in ah security vai hi ta leh nasepna pen ni a paisa ni thum sungin ah a kiginkholhna nasia takin ah a om ahi hi. Hih bang kiginkholh theih nadingin ah a vaihawm ahi Buchokchi Yapi pen lau lua ahih manin ah kilehkik pah vingveng hi ci-in ah pulakna nei uh hi. Tua hi in ah mailam ah zong SAC te tawh kizom in ah nasepna a nei kipawlna peuhmah pen hong kidawm nawn lo ding hi ci-in ah CDF Hakhate in ah suahsakna hong nei uh hi. Tua hi in ah hih bangin ah CDF Hakhate in ah nasepna hong neih ma in ah drone pen hih mei vai lam sai maw, meizum lam panin ah drone leng hi ci-in ah galkapte in ah thei uh ahih manin meizum a nasem mi khat pen kaplum in ah nih pen manin satgawp uh hi ci-in ah kitheikhia hi. Hih tawh kisai in ah February kha 20 ni zingsang lam in ah Khalkha myo sungah om ahi drone khat pen a len lam pen galkapte in ah mu hi tuak hi. Hih a len masakna lam pen meizum lam panin ah leng hi ci-in ah SAC te in ah a theih uh tak ciangin ah hih meizum ah va pai in ah meizum nasemte pen kap in ah a man gawp uh ahi hi. khat pen a lu a kha pah lian in ah ong nusia pah in, nihte ahih leh bel man in ah a sat gawp uh ahi hi. Hih meizum a ong nusia pa pen Falam myone sunga om ahi Charmun khua panin ah pasal khat ahi hi. Tulaitakin ah a nu le pa pen Ciau lamah galtai in ah a om ahi hi ci-in ah naihuaite tungtawn a kitheikhia hi. Hih Chin Amyotha nih a bawlna uh mun pen CDF Hakha te na kapna tawh kisai in ah SAC galkapte lam panin ah kitamsak man lo in ah kikapkhia thei hi ci-in ah zong amau i media te i pulakna tungtawn in ah kitheikhia hi. Hih suicide drone pen puakkhamna om lo in ah pawi a pai peuhmah pen bangmah a liam a bai cih bang zong om lo hi. Security late in ah mipite bangmah a cih loh nadingin ah hih drone a kikapkhia thei pen hoihtakin ah nasepna kinei khinta hi. Hih drone pen mipi lakah puakkham lo in ah lei lakah a kiasuk ahi hi ci hi. Ahi zong bel hih bangin ah drone ahihna hangin ah meizum a nasem mi thum bang pen sitna om het lo in ah galkapte in ah thakhat thu na kap ziau in ah khat bangin ah nuntakna hong bei lawh pah in nih bang zong pen man in ah a va gawp uh ahi hi. Tua ciangin ah a banah Zakhai galkapte in ah Zomi Nam Ni Chin Amyotha nih a 78 veina tungtawn in ah pahtawina ci ding maw, a Chin State sungah mipite hi ta leh thautawi tuamtuamte tawh kigawmkhop theih nading ahih nadingin ah pulakna laikhakna hong neikhia hi. Chin State sung hi ta leh Chin minam tuamtuamte i omna Zakhai sungah kipanin ah leitung bup kizel, leitung bup dongah nopna ciatciat vua minam Chin State minam ni na bawl theih nadingin ah zong kong lamen uh hi ci hi. Tua hi in ah mailamah Zakhai a kipanin ah Chin State a om mipite tawh na semkhawm in ah khantohna lim, khantohna lam ding tawh kisai in ah zong pankhopna i neihkhop theih nading kong zawn uh hi ci-in ah zong pulakna nei uh hi. Zakhai galkapte pen CB tawh a kinak zop phadeuhna uh hangin ah hih bangin ah Chin Amyotha nih ni in ah pahtawina thupulakna laikhakna a neikhia uh zong ahi hi. Tua ciangin ah Zogam sung thuthang lamah paito ding hi lehang pen Tonzang myone sung CDF Thahdote in ah paisa hun pekpek in ah Zomumui gamtatna mate Thahdo Council te i ukna khua tuamtuamte hong sutkhia hi cih vai tawh zong tampi tak kinialna om ci ni. Tunai hom sung in ah zong CDF Thahdote lam panin ah Zomumung in ah Thahdo Council te i ukna huam sungah sumdonna vai tawh kisai in ah a lungkim lohna pulakna hong neikhia hi. Nasepna nong neih teitei lai uh a, ahih leh zong a kilawm bangin ah kipawlpih tuamtuamte tawh hong kithuk kik ding hi ci-in ah hong genkhia uh hi. Chin State Tonzang myone Thahdo Council leitang khua pawlkhat ah pen CDF Tonzangte in ah gamkek in ah sumdonnate hong neihnate pen CDF Thahdo in ah kisang zo lo hi. CDF Tonzangte in ah Thahdo Council Thahdote i ukna huam ahi Sanam, Thualbem le Lenakuat cih khuate ah pen inn khat ciangin ah teng khat ta zawhthawh thu tawh sum ngetna nei uh hi. Tonzang Council makaipi Zomumung i thupiakna tawh sum a dong uh hi in ah a pia lo peuhmah om leh pen thautawite tawh hong kipai in ah hong kiman ding hi ci-in ah CDF Thahdote in ah pulakna nei beh lai hi. February kha 15 le 16 ni in ah Thahdo leitang tunga om ahi Sanam, Thualbem le Lenakuat khuate ah pen mipite tawh zong kimuhkhopna kinei hi. Mipite in ah amau i deih le amau i lunggulh ahih leh pen ko i khuate ah pen nidang hun pek panin ah Thahdote i tenna Thahdo leitang tungah a kiom hi in ah Thahdo thautawi lo siah peuhmah pen kipawlna council dang peuhmah tawh kisai vet lo hi. Tua hi in ah mailamah hih bang nasepna hong kineih nai a leh pen hong kisuk kik ding hi. CDF Tonzang Council te in ah amau i hamphat nading bek nasem uh ahih manin ah hih bang nasepna peuhmah kisang zo lo ahi hi. CDF Thahdote i omna leitangte pen mailamah hong kek beh in ah sumdonna tax lakna hong neih peuhmah a leh hong kidawm lo ding ahih manin ah tua kipan in ah hong khawl un. A kisap leh zong kipawlpih tuamtuamte tawh nasepna hong kinei to ding hi ci-in ah CDF Thahdote lam panin ah pulakna nei uh hi. I gensa dan mah in ah a thautawi le thautawi cih pen i picing luat kei a leh tua banga kipumkap ngam lo sam maw. Zong hih bangin ah tax khawng, sumdonna khawng a neih uh takteh amau pen a simtham a pai in ah a pia lo khawng ei kei kiphasak khawng om leh a simtham mah in ah pai in thau khawng tawh va kap thei kei, va man thei ta hi mawk ahih manin ah amau thautawite in ah a utna na vuah a ut dandan un ah na sem thei hi ta mawk ahih manin tu laitakin ah thautawite pen damiah sum ngen sum duh bangin ah zong a kituat ta phial hong hi ta hi. Mailamah kum khat, kum nih, kum thum paito lai le hih sanginah hong suksia zaw lau ding a, mipite inah thautawite pen hong cimtak mahmah ta ding uh hi. Hih Thahdo Council le CDF Tonzang Council te pen kihua mahmah ta ci ni maw, laisuahna kithukkikna zong thum vei li vei bang hi ta inah, mailamah koici dan ciang tungto ding hiam, kikap taktak ding inah bel lah kikap ngam inah bel upmawh huai sam kei inah maw, hong muhdop toto semsem lai inteh. Tua cianginah IZPC i cih mate, International Zomi Peace Conference tawh kisai inah thautawite lam panin a bel a pai kuamah om kei leh kilawm maw, kipawlna tuamtuam India, Mizoram, Singapore cih donginah pai ngeingai inah thu kikupna zong tam veipi tak zong nei khin inah, tua kikupna sungah khensatna tawh kisai inah ZIUSA makaipi Pu Nunpi inah Malaysia Zomi Nam Ni mipite mai-ah khensatna thute a pulakna sung paninah a thupi zaw deuh ah ahih leh pen Zo innpi ding khat Kawlgam Zangkong a mate a centre dinginah koih ni cih thukimna om inah, tua munah sum le pai zong tampi tak kisam pah ding ahih manin meeting a pai mimalte tungtawn inah sum pen teng 1000 le teng 400 val bang zong kingah thei hi ci hi. Hih vaipuak a la ding a nasem dinginah ZIUSA le ZYA maw, Kawlgam ZYA vaipuak kipia hi ci hi. Tua bek lo inah Zogam sungah Zomite inah Zolai tawh kisai inah i sin theih nading kumpi dongah nasepna kinei to dinginah Zogam sungah sang khempeuh inah pen Zolai sinbu neih theih nadinginah ZCLS ci inah Reverend Doctor Pau Lian Mang i lai-at ci ni a, ama i gel maw, ama i Zolai tonggolh, Zolai golh vai tawh kisai mate Zolai sin dinginah tua kizang ding ahihna zong thukimna nei uh hi. Tua cianginah Zogam sungah tulaitakinah bengvai tawh kisai buaina omna dungzui inah hitaleh, a cing mahmah a kipan a zang mahmah zong mi khang tektek mawk ahih manin tua vai tawh kisai inah a cingte a kipan a khote, a neite, a leite, a zuakte cihte pen mawhpaihna sang pen kipia hi cihna zong pulakna nei uh hi. Zomite inah thunget khop ni khat ciapteh ding a kisapna tawh kisai inah February kha kal nihna nipi ni, nipi nihna, nipi ni inah Zomite thunget khop, leitung bup thunget khop dinginah kiciamteh hi cinah hih teng pen thukhensatna ci ni maw, kipsakna hong neikhia uh hi. Hih thukikupna sung panah India lam paninah professor te, PhD te maw, mi nih mi thum bang zong kihel theihna kikupna zong lawhcing mahmah hi mah. Thautawite pen kilem ding cih pen baihpak lo ding cih dinmun thei uh ahih maninah hih vai-ah hih teng bek khensatna hong nei thei suak inah a dang tampi tak zong kikupna om in cin ahi zonginah kikhensat thei lo zong lah thu tampi om kha ding hi. A kilem lo taktak teng pen kisam henla kilem le hi dinginah a tua lo a thautawi taktakte le a support taktakte pen kipai lo mawk ahih maninah hih vai-ah a dangte kilemna deih a om sam hanginah a kilem dinga a kilemtuah dingte pen pai lo mawk ta ahih manin hih vai pen lawhcinna taktak bel kingah zo lo hong suak maw. Ahi zong bel kimuhkhopna om kei leh dina i gensuk teng zong hong om lo pah ding ahih maninah a manpha veve zong bel hong suak sam in na maw. Hih vai tawh kisai inah amau thupulak dan lian tawh zong a video ngaisuk ni la maw. Tua khit tak cianginah hih daihna kilemna om theih nading vai kikupna tawh kisai inah Reverend Doctor Simon Pau Khan Lian inah ama i muhzia a gennate ngaisuk khawm ni la maw. International Zomi Peace Conference thukhensatnate, organized by Zomi Innkuan USA Inc., hosted by Zomi Association of Malaysia, February 18 le 19, 2026, Kuala Lumpur, Malaysia. Zomi bup mailam ding ngaihsutna lianpi tawh Malaysia gam Kuala Lumpur khuapi ah leitung mun tuamtuam pan kikaikhawm in International Zomi Peace Conference February 18 le 19 ni nih sung kizangin nuamtakin kizo hi. Hih IZPC khawmpi panin khawmpi pai khempeuh in vekpi thukimna tawh a nuai-a thute sepkhiat dingin kong tangko uh hi. Khatna ah, Zomite kipawlna sung kilemna le kipumkhatna a pian theih nadingin thuhoih ngaihsutna lampi tawh a omsa Zomi Initiative for Peace and Reconciliation in mabante Kawl kumpi sung dongah a lut zo dingin Tutung khawmpi hong pai thei, hong pai thei lo, guptuam paihtuam om loin sepkhiat dingin kong tangko uh hi. Zomi Nam Ni Khuado le Zomite ngeina le lailam nasepnate ah kumpi theihpihna tawh zumin neih theih nading lunggulhna tawh Zangkong khuapi ah Zomi Innpi, Zomi Community Centre khat neih zawh ding kithukim hi. Tua adingin khawmpi kah mimal tungtawnin kamciam le sumtang kipiakhia Myanmar kyat teng 1430 val kingah hi. Maban hong len dingin ZYA Headquarter Myanmar le ZIUSA vaipuak ki-ap hi. Khut beng ni. Mualtung mite pau le lai tawh kisai kumpi policy sungah thu a om ciangin Zogam le Zomite tenna khua khempeuh ah kumpi sang bek hi lo, biakna sang le private sangte ah zong mi khempeuh in a sin ding Zolai ahih pelmawh nadingin kumpi vaisaite le Zolai pilna sang nei siate, makaite tawh mapang dingin khawmpi pai khempeuh in kikipsak hi. Zolai a sangzaw in sin theih nading Zolai simbu tuamtuamte lakah Zomi Christian Literature Society, ZCLS pan a kibawlkhia Zolai tonggualh laibu zat dingin kikipsak hi. Zomi bup ai-awh thu le late, ngeinate le laite telkanna, research and documentation, thupi takin sepkhop dingin kikipsak hi. A lauhuai, a kilawh thei natna hoih lote le lungsim van gik hanga siatna dong hong tun thei, a kidalkhol thei natnate pan kikep kihuaizia ding tangpi in a thupit lak theih nadingin nakpi-in hanciamin sepkhiat dingin kithukim hi. Mimal pan innkuan le Zomi bup dongah hong susia thei ding khamtheih guihtheih, zatui, zuakna, leinate, bengkung cinnate, a cingte le a zuak, a lei, a zangte a sang penin mawhpaihna kipia hi. Kum simin February kha nipi nihna, second Sunday of every February, Zomi bup thunget khop ni, Zomi National Day of Prayer dingin kikipsak hi. Daihna ngah nangin ah, a gamgam ah, a munmun ah, Asia gam ah, Europe gam ah, leitung bup daihna zongzong napi in ngah zo lo hi hang. Bang hang ahi tam? Pasian ahi lopi khat hong kham kha hi tam? Ngaihsut kikkik ciangin ah ei mihingte mah mawhzaw hi hang. Vantung mite in van a sang bel ah Pasian minthang henla, leitung a deih mite tungah nopna, kilemna, daihna, shalom om hen ci-a thupha hong tut napi un ah, en tua vantung mite lasak pen bungbu tun kha hi hang. A masate a masa bang a i koih ding? Pasian masak a, van a sang bel ah Pasian minthang henla, tua ciang bekin ah leitungah a deih mite tungah nopna om hen i cih ding. Mihing i masak leh, Pasian i nunun khak leh daihna ngah ngei lo ding hi. Pasian mah masakin mihingte a nihna om lehang daihna ngah ding hi hang. Tutung inah leitung bupa om Zomite lakah daihna kilemna i zon ciangin, kilemna i zon ciangin a masa penpen a nong ngaihsut ding uh, mihingte in zon theih tah cia kilemna daihna zonga Pasian i nunun leh ngah zo lo ding hi. Zomi makai khempeuh aw, Zomi daihna deih Zomi khempeuh aw, Pasian masakin mihingte, Zomite a nihna daihna i zon leh daihna ngah zo pan ding hi. Bang hanga Zomite lakah daihna om lo hiam cih leh Pasian masak lo i cianga ei le ei i kithuah, thutuah lohna peuh, gala kimu, sa kimu, kilemna om lo, daihna om lo. A masa penpenin Pasian masakin, tua khit ciang khat le khat i paukhialh, i hamkhialh, i ngaihsutkhialh, i kibawlkhialh kha kam leh tuate mawhna kimaisak ding hi hang. Confession. Khial kha i ngei guai, hong maisak o. Sorry cih ding van gikpi ngaihsun lo inah, dai takinah kiniamkhiatin mawhnate hong kipholakin, kimaisakin, Zomite kilem nading a step nihna pen, a step khatna Pasian masak ding, a nihna mihingte khat le khat a khial khaten kipholak kikna, kimaisakna i neih ding. Daihna nam nih om a, Topa Jesu hong suah laite na leitung buppi a uk Roma-te hi. Tua Roma-te ukna sungah kumpi minthang Caesar Augustus, Luke a lian 2 sungah na om a, tuipi tunga misuam, misut thei khempeuh maisakinah, tua ahih man tembaw-te tuipi panin kho hong kap ciangin bang ci uh hiam cih leh, Caesar Augustus a khan kumkhua sawt hen ci-in thupha pai uh hi. Leitungah daihna omin, Roma-te piak daihna, mi a kamnamte thauvui thautang tawh, hiam le nam tawh sumai inah, tua pen ngongtatna zanga daihna. Ahi hanginah vantung mite inah tuucingte kiangah, vansang belna Pasian minthang henla, leitungah a deih mite tungah nopna om hen a cih ciangin, the peace of Christ. Dena masa pen the peace of Rome, Pax Romana. Tua pen Pax Christi kici inah, Khazih hong piak daihna, ngongtatna thauvui thautang tawh i zon i ngah daihna hi lo inah, lungsim tawngah daitakin Pasian phawka daihna, daihna ahihna tua mu hi hang. Tua leitungah i ngah zawh loh pen Pax Christi ahi. Pax Romana hi leh a gamgamah kumpite inah, hiamtawite inah, galkapte inah hiam zangin, thauvui thautang zangin daihna zong uh a, ngah zah ding a hang un ah mite lungsim sungah daihna om lo hi. Tua leitung bup ah i zon daihna pen Pax Christi, the peace of Christ. Johan lian 14 sungah kong piak daihna in ah lungsim tawng, lungsim sunga daihna hi, ci a gen mah bangin ah, daihna i zonna ah leitung bup kiulia om Zomite kisutuah in Malaysia gamah daihna i zon pen Jesu hong piak daihna, lungsim tawngah daihna, thauvui thautang zang lo a daihna ahi i zon. Topa Jesu in ah mualtung silhna na gen a, mi kitawng kilemsak thei daihna a neite in ah thupha ngah ding uh hi. Bang hang hiam cih leh amau in Pasian tate cihna a ngah ding uh hi, na ci. Daihna pakta a leitung buppi a kikhawmte lo in ah, daihna bawl dingin ah, peacemaker dingin ah, Zomite i omna a gamgam ah, Europe gam ah, America ah, ko Asia ah, i omna munmun ah bangci leng daihna bawlte peacemaker hi ding hiam ci-in ah i ngaihsut ding leh, tu tunga kimuhna ah bangci banga daihna bawl ding hiam, bangci banga daihna i minam sungah, a leitung bup ah daihna piangsak thei ding hiam ci-in ah i ngaihsut dingin, i minam bup in daihna i theih nangin ah bang bulphuh leng deih ka hiam cih leh, kipumkhat leng manawh ding hi hang ci. Kawlgam a te bekin daihna zong a, mundang a omte in daihna i zon kei leh, ahih kei leh mundang gamdang a, Europe ah, America ah daihna zong a, Asia gam ah, India gam, Kawlgamte in ah daihna i zon kei leh hi thei lo hi. Tua ahih manin hih daihna pen i minam bup a i zon ding, i tuntun, i om omna, khualsatna mun khempeuh ah Zomi Khristiante om leh amau bel daihna paktate, daihna lunggulhte bek hi lo in ah, daihna bawlte, peacemakers hi ci-in leitung in hong theih dingin ah lunggulh deih hi hang. Unau khat hi hang, Zosuan tate hi hang, sim ah mal a om ta leng, Mangkang gam ah, Europe gam ah, America, Kawlgam ah, India om ta leng, unau khat hi hang, Zosuan tate hi hang. Tua ahih manin ah dingkhawm in ah mainawt ni. Dingkhawm in ah kilemna hanciam ni. Tua ahih kei leh mihaite bangin ah sikhawm, sikhin ding hi hang ci-a Martin Luther King in a minamte a hanciam, a hanthotna pen ei Zomi Khristiante in, Zomi makaite in, sim le mal a kikhen a om Zomite in ngaihsutna i mailam ding huatkhawm dih ni.